Attention. Stand easy. Attention. Ang koinai tabuk chini borom gwnang, chini Honorable President, chini YTF, chini Sir Roniel, tei chini Honorable President, chini Tipra Mothani Sir Bidyaram, chini YTF ni, chini field ni se songchajakmani chini YTF ni sal, o sal ni chini YTF ni flag no sai rinani bagwi. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF! Long live! YTF! Long live! Second foundation ni sal, o salno bisingtwi tini chwng Belbari Gobindo Hall o program khlailai tongo. Chwng chini naharmung Tripura hani Tiprasa rokno chwng phiyoknani. Chini bubagrani bisingtwino 2021 o tinini hai salo YTF chengjakmani, hwnkhe tini tak bai 2 bosor wngkha. Hwnkhe bubagra bo chwngno message rwkha, tini khakchangma tei hamjakmung yaphar rwkha. Hwnkhe chwngbo omo hai khe sara Tripura o no joto district o no tinini o salno, mane second foundation salno chwng palalai tongo. Hambai. Hwnkhe chini o Sodor tei Takarjala district romwi chwng khlai laikha o jaga. Phai manjak phaikha chini Bijoy Kumar Rangkhol sir, president. Tongo chini TTAADC ni chairman, sir Jagadish Debbarma. Tongbaio chini bai Swapna MLA, MDC Da Ganesh, ang niji baithang tei chini YTF ni president Runel, MDC. Tongbaio chini Suraj Song, Jiten Song, working president rok, general secretary rok, tei joto block ni president tei executive body rok joto phaikha. Hambai.